Il était une fois, dans une savane chaude et dorée, un lion majestueux qui dormait profondément à l'ombre d'un vieux baobab. Sa crinière, longue et épaisse, brillait comme du feu sous le soleil. Tout autour, le vent soufflait doucement dans les hautes herbes et les oiseaux gazouillaient comme s'ils berçaient le roi des animaux dans son sommeil. Le soleil brillait fort, mais l'arbre offrait une ombre fraîche. Tout était paisible. On entendait au loin les cigales chanter et rien d'autre. Le lion ronflait doucement, les moustaches frémissantes. Très loin de là, un petit rat fouillait sous les feuilles. Il cherchait des miettes, des graines, une plume à collectionner. Il courait, grimpait, descendait, glissait, il ne tenait pas en place. Il suivit une odeur et, sans faire attention, sauta tout droit sur le ventre du lion endormi. « Oups, c'est doux, mais ça bouge !» s'écria-t-il, vif et inquiet. Il tenta de reculer, mais trop tard. Le lion ouvrit un œil, puis l'autre. Il grogna, leva sa grosse patte et d'un mouvement rapide, attrapa le rat par la queue. Il le souleva dans les airs, encore à moitié endormi. « Qui ose me réveiller pendant ma sieste ?» gronda-t-il d'une voix lourde de sommeil. Le rat se mit à trembler comme une feuille, ses petites pattes gigotant dans le vide. Je suis désolée, je courais, je ne regardais pas. S'il te plaît, ne me mange pas, balbutia-t-il. Je suis petit, c'est vrai, mais un jour, peut-être, je pourrais t'aider. Le lion cligna des yeux intrigué, puis éclata de rire. Toi, m'aider avec tes pattes de brindille et ta voix de moustique? Quelle drôle d'idée! Il secoua la tête, encore amusé, puis soupira avec tendresse. Va, petit rêveur, tu es trop drôle pour être mangé aujourd'hui. Il reposa doucement le rat sur le sol. Et le petit animal détala si vite qu'on ne vit plus que le bout de sa queue disparaître dans l'herbe. Quelques jours plus tard, alors que le soleil commençait à descendre dans le ciel, le lion se promenait tranquillement dans la forêt, la tête haute. Il se sentait fort, invincible, intouchable. Entre deux arbres, cachés dans l'ombre, un grand filet était tendu par des chasseurs. Dès que ses pattes touchèrent le sol, clac! Le piège se referma sur lui. Non! Laissez-moi sortir! Rugit-il furieux. Il grogna, tira sur les cordes, tourna sur lui-même, se débattit comme un fou. Mais plus il bougeait, plus le filet se resserrait. À l'aide! Je suis coincé! Rugit-il encore de plus en plus affolé. Un peu plus loin, le petit rat récoltait des graines près d'un rocher. Tout à coup, il sentit un tremblement, un grondement familier. Il s'arrêta net. Sans réfléchir, il courut à toute vitesse vers le bruit. Dans les branchages, il découvrit le lion suspendu dans un filet, prisonnier. « Oh non, tu t'es fait piéger !» dit-il, essoufflé mais décidé. « Attends, ne bouge pas, je vais t'aider !» Le lion répondit d'une voix basse, fatiguée. « Petit rat, je suis pris! Les cordes m'étouffent !»« Pas pour longtemps !» affirma le rat. Sans hésiter, il grimpa sur les cordes. Avec ses petites dents, il rongea les liens, corde après corde, sans s'arrêter. « Je n'en reviens pas. Tu es revenu pour moi !» murmura le lion, presque étonné. « Je t'avais promis mon aide. Je tiens toujours mes promesses !» répondit le rat, concentré entre deux mordillements. Il rongea encore et encore jusqu'à ce qu'un coin du filet se détache, puis un autre, et enfin, crac! La dernière corde céda. Le filet tomba en tas, le lion roula au sol, libre. Il regarda longuement le petit rat qui secouait ses moustaches pleines de poussière. «
Merci. Tu m'as sauvé, moi le roi de la savane. Je n'aurais jamais cru. Dit-il d'une voix émue. Le rat, souriant, répondit simplement. On n'est jamais trop petit pour faire de grandes choses. Alors le lion baissa la tête, humblement. Depuis ce jour, les animaux de la savane virent souvent une drôle de scène. Un lion marchant fièrement et sur son dos, un petit rat joyeux. Ensemble, ils exploraient, jouaient, riaient. Le lion partageait ses repas, le rat racontait des histoires. Le soir, ils regardaient les étoiles, blottis l'un contre l'autre. Le lion avait compris que la vraie force ne réside pas dans les muscles, ni dans le bruit qu'on fait, mais dans le courage, la loyauté et la tendresse du cœur. Et le rat, lui, savait qu'il n'était pas si petit finalement. Ils étaient devenus amis pour de bon, car l'amitié, elle, ne se mesure pas par la taille. Pour emporter tes contes partout avec toi, demande à tes parents de télécharger les coloriages de ton histoire préférée. À très vite pour de nouvelles aventures sur Plumine.